aga saite oma plaani käivitada , olete rahul ? väga hea . minge siis , võtke puljongit ja natukene siin on tekkinud muidugi järjekord veidikene kannatus mahavõimaluse osas ja siis sees juba on ka sooja sööki võimalik saada üleval ja siis pesema ka võimalik minna loomulikult . võistlemise number 16 hüppe ja väga finišisse jõudnud . Toomas Laur , Margus Parts , Indrek Ott .